Мин бу үйэлээх малга кыттаммын бу таайым Коннов Семен Константинович туһунан кэпсээ хоруйбутум, аахпытым. Бу туһунан элбэхтик дакылаакка да кытынным. Бу бэчээт, бу бэчээткэ Арҕаа Хаҥалас оройуонун үһүс Малдьаҕар Нассовета диэн суруктаах. Таайым 30 сылтан хаҕалаан нэһилиэк советын председателэ. Онтон биэһэн сылларга Кинини үһүс ыҥырыылаах Верховнай Совет депутатынан талаллан үлэлээбитэ. Онон үлэтэ наһаа элбэх, сыалай бу папканы оҥордум. Манна кини грамоталара, кини үлэлээбит үлэтэ, суруйбут ахтыылара барыта баар. Ону кытары кини 70 сааһын туоларыгар бу НБК-ҕа ыҥыраннар кэпсэппиттэр этэ. Ол онно кинини туоҕа баар запись магнитнай пленка уһуллубут запиһа баар. Онон бу үйэлээх малга кыттаммын наһаа үчүгэй, үөрдүм-көттүм аҕай. Өссө да атын маллар бааллар биһи дьиэбитигэр. Өссө даҕаны ыыталлара буоллар кыттыа этибит биһиги. Оҕолор төһө интэриэһиргииллэр? Интэриэһиргииллэр, ааҕаллар. Бу дакылааты быйыл ити Айыы кыһа төрүүрүн сиэним аахпыта. Бу республика сүүс сылыгар. Онон сөтөгүл махтал бу үйэлээх малы ыыппыттары.